kaboa. Nga 10 siya tanggal 10 nomon nga tarida 10 Februari bulan. Bulu. Oh. Jadi Makanya kan molo udah 12. Sonar kan bulan 10 do. Bamba jolo so jom saya gitu idon. Langsung ke bulan 12 nih lewat 17 kan. Nama bulan 12. Banda orang takas do. On sada. dun. Sada Tanggal 30 tak bulan. Tanggal 50 tak bulan. Oh. J. Balay molo bison. Pamana lewat kemajolon nekat tau baru nama. Ay kalender na tangang lo pedapo atong tau baru. Alay memang sebetulnya udah 12 untuk bulan sada udah membuat tahun 2025 kan. Nah keluar sebetulnya kalender. Langsung dibuat om musei. Ima om manyon tanggal 30 tak bulan 12. Buang ada pok rohabe. Ngabe. Jadi sento nakan pamana majo om majo bulan sada tong. Bulan sada songonare ne bulan sada na tong angabino te son ko tanggal 30 tak bulan. Kang 3 bulan ni 10 sada bulan. Mahana. Isa mapol tak bulan nate. Kita na sudi mabotoi. Jadi son dia may 10 tak bulan. Dari 2020 do tak bulan nyon. Alai Nang isukan di 2020 masuk tanggal dete masuk duna te. Januari. Jadi pas ison ni 10 siari mapol lumpol tak bulan. Oh nga 10 siya Pol tak bulan dari 2020 detong. Kusop kepanjangan. Tangi 2024 tahun de pol tak bulan detong. Di 2020 de pol tak bulan. Buang ada pok rohami nang. Nga. Jaya hamse si sukunot tersengok nyon. Jadi 2024. Oh, tang dor urutan nyon. Mabelum sahib biasing do. Ina kurang baga do kalender. Orang pasate. Naon ayo man ini Januari. Februari. Terlari usum Maret. Yakat kat terusia dinas sedelen studi. Kurang baga kalender. Jadi mula songoni betong song tiba sadire tong binoto do songod dia na baga kalender.